Hingke bahai tongbai khajani Marathi kiching song khakhe narbo jotono kaham kurungna tongna hanoi hingke tini ni video hingke kichisa alada tamni hingke tini hingke o video ni bisingtui ang sanai khoraksa bukhuk ni langma somani kogno bui kubangma borokno social media tai YouTube rogo in video no rikha eba i Rumali Jamatia ni langma somani video rono rikha haipano bahai ke bini langma sokha aborok ke bophano kaham ke saya bukhuk Rumali Debromani langma bahai ke sokha eba bahai ke langma arikha aborok kaham ke sawai manani musungoi tongke in video no puilani simi paithak jora soyawai naitongdi bukhuk Rumali Jamatia belaina o naithotok sungsarno yakarui kelang thangka tai bini ma babuni mokoli muklino belaina koplumkhai sapumai kelang thangka tai bini bayap song eba bini logini friend songno bebangno jatnano mokoli mukti koplumkhai kelangai thangka bukhuk Rumali Jamatia je bini thuimani ingkha ang sawai manmani joratri bithi sawai eba suicide khaiga hanai sawai mangkha hingke bayap songnaro in video ni bisingtui sawai no mangkhana chini bukhuk Rumali Jamatia bahai ke thuika eba bahai ke bini langma sokha hingke bayap songnaro jodi ke bo bini kami gana gini ro tongkha ke bo bahai ke thuika eba bini bahai ke langma sokha aborok naro hamke sawai mano hingke ano comment box o comment ke sadi ang haina hainaro ni bagai full explain video sanamai tubu phinai bukhuk Rumali Jamatia langma somani hingke bayap songnaro in video no nugui tai bukhuk Rumali Jamatia ni langma somani video no nugui noroni bo bakharak yogoi tongkha angke please in video no asuke share kedi kubang hingke bayap songnaro ani channel bai godalai tongnani musungoi tongo hingke ani channel no subscribe khaioi ganani bell icon no sinoi all select khainani tamni hingke narok dakina katal update rok manui mano hingke bayap song video tini ni bagai asukna haina himalay phini narok bai katal update ni bisingtui tai narok jotono kaham kurungna tongdi।